La mort du duc de Berry. Le meurtre d'une main violente brise les liens les plus sacrés. La mort vient enlever le jeune homme florissant. Et le malheur s'approche comme un ennemi rusé au milieu des jours de fête. Schiller. Modérons les transports d'une ivresse insensée. Le passage est bien court de la joie aux douleurs. La mort aime à poser sa main lourde et glacée sur des fronts couronnés de fleurs. Demain, souillés de cendres, humbles, courbant nos têtes, le vain souvenir de nos fêtes sera pour nous presque un remords. Nos jeux seront suivis des pompes sépulcrales, car chez nous, malheureux, l'hymne des Saturnales sert de prélude au chant des morts. Fuyez les banquets, faites rêve à ton joyeux délire. Paris, triste cité, détourne tes regards vers le cirque où l'on voit aux accords de la lyre s'unir les prestiges des arts. Cœur, interrompez-vous, cessez, danse légère, qu'on change en torche funéraire ces feux purs, ces brillants flambeaux. Dans cette enceinte, auprès d'une couche sanglante, chantant un prêtre saint dont la voix chancelante dit la prière des tombeaux. Sous ses lambris, frappés des éclats de la joie, près d'un lit où soupire un mourant étendu, d'une famille auguste au désespoir en proie, je vois le cortège éperdu. C'est un père à genoux, c'est un frère en alarme, une sœur qui n'a point de larmes pour calmer ses sombres douleurs. Car ces affreux revers ont, dès son plus jeune âge, dans ses yeux, enflammés d'un si mal courage, tari la source de ses pleurs. Sur l'échafaud, au cri d'un sénat sanguinaire, sa mère est morte en reine et son père en héros. Elle a vu dans les fers périr son jeune frère, elle n'a pu trouver des bourreaux. Et quand des rois ligués la main brisa ses chaînes, longtemps, sur des rives lointaines, elle a fui nos bords désolés. Elle a revu la France, après tant de misère, pour apprendre, en rentrant au palais de ses pères, que ses maux n'étaient pas comblés. Plus loin, c'est une épouse qui peindra ses craintes, sa force, ses doux soins, son amour assidu. Hélas, et qui dira ses lamentables plaintes, quand tout espoir sera perdu. Quels étaient nos transports, ô Vierge de Sicile, quand naguère, à ta main docile, Berry joignit sa noble main. Devrais-tu donc, princesse, en touchant ce rivage, voir sitôt succéder le crêpe du veuvage au chaste voile de l'hymen? Berry, quand nous vantions ta paisible conquête, nos chants réveillaient le dragon endormi, l'anarchie en grondant a relevé sa tête, et l'enfer même en a frémi. Et la régie, soudain, du milieu des ténèbres, Clément poussa des cris funèbres. Ravaillac agita ses fers. Et le monstre, étendant ses deux ailes livides, aux applaudissements des ombres régicides, s'envola du fond des enfers. Le démon, vers nos bords tournant son vol funeste, voulut, brisant ses lys qu'il flétrit tant de fois, épuiser d'un seul coup le déplorable reste d'un sang trop fertile en bon roi. Longtemps le sbire obscur qu'il arma pour son crime, rêveux autour de la victime, promena ses affreux loisirs. Enfin le ciel permet que son vœu s'accomplisse. Pleurons tous, car le meurtre a choisi pour complice le tumulte de nos plaisirs. Le fer brille, un cri part. Guerrier, volé aux armes. En effet, la duchesse accourt en pâlissant. Son bras soutient Berry, qu'elle arrose de larmes,
et qui l'inonde de son sang. Dressir les funèbres, est-il quelque espérance? Hélas, un lugubre silence a condamné son triste époux. Assistez-le, madame, en ce moment horrible. Les soins cruels de l'art le rendront plus terrible. Les vôtres le rendront plus doux. Monarque en cheveux blancs, hâte-toi, le temps presse. Un Bourbon va rentrer au sein de ses aïeux. Viens, accours vers ce fils, l'espoir de ta vieillesse. Car ta main doit fermer ses yeux. Il a béni sa fille, à son amour ravi, puis des vanités de sa vie, il proclame un noble abandon. Vivant, il pardonna ses maux à la patrie. Et son dernier soupir, digne du Dieu qu'il prie, est encore un cri de pardon. Mort sublime, au regret, voit sa grande âme et pleure, porte au ciel des clameurs, au peuple désolé. Tu l'as trop peu connu, c'est à sa dernière heure que le héros s'est révélé. Pour consoler la veuve, apporter l'orpheline, donner sa fille à Caroline, la nature encore a ses droits. Mais, quand périt l'espoir d'une tige féconde, qui pourra consoler, dans sa terreur profonde, la France, veuve de ses rois? À l'horrible récit, quels cris expiatoires vont pousser nos guerriers, fameux par leur valeur. L'Europe, qu'ébranlait le bruit de leur victoire, va retentir de leur douleur. Et toi, que diras-tu, chère et noble Vendée? Si longtemps de sang inondé, tes regrets seront superflus. Tu seras semblable à la mère accablée, qui s'assied sur sa couche et pleure inconsolée, parce que son enfant n'est plus. Bientôt vers Saint-Denis, désertant nos murailles, au bruit sourd d'éclairants, peuple, prêtres, soldats, nous suivrons à pas lents le char des funérailles, entouré des chars des combats. Hélas, jadis souillé par des mains téméraires, Saint-Denis, où dormaient ses pères, a vu déjà bien des forfaits. Du moins, puisse, à l'abri des complots parricides, sous ses murs profanés, parmi ses tombes vides, sa cendre reposer en paix. D'Angien s'étonnera, dans les célestes sphères, de voir sitôt l'ami, cher à ses jeunes ans, à qui le vieux Condé, prêt à quitter nos terres, léguait ses devoirs bienfaisants. À l'aspect de Berry, leur dernière espérance, des rois que révère la France, les ombres frémiront d'effroi. Deux héros gémiront sur leur race éteinte, et le vainqueur d'Ivry viendra mêler ses plaintes aux pleurs du vainqueur de Rocroi. Ainsi, Bourbon, au bruit du forfait sanguinaire, on te vit vers d'Artois à courir désolé, car tu savais les mots que laisse au cœur d'un père un fils avant l'âge immolé. Mais bientôt, chancelant dans ta marche incertaine, l'affreux souvenir de Vincennes vint s'offrir à tes sens glacés. Tu pâlis et d'Artois, dans la douleur commune, sembla presque oublier sa récente infortune pour plaindre tes revers passés. Et toi, veuve éplorée au milieu de l'orage, attends des jours plus doux, espère un sort meilleur. Prends ta sœur pour modèle et puisse ton courage être aussi grand que ton malheur. Tu porteras comme elle une urne funéraire, comme elle, au sein du sanctuaire, tu gémiras sur un cercueil. L'hydre des factions qui, par des morts célèbres, a marqué pour ta sœur tant d'époques funèbres, te fait aussi ton jour de deuil.
pourtant ouvrait le puits de la tige royale. Si Dieu par ton secours signale son pouvoir, tu peux sauver la France et de l'hydre infernale tromper encore l'affreux espoir. Ainsi, quand le serpent, auteur de tous les crimes, voit d'avance au noir abîme l'homme que son forfait perdit, le Seigneur abaissa sa farouche arrogance. Une femme apparut qui, faible et sans défense, brisa du pied son front maudit.